Ajat ason ta ning kangsam aling alongsi chingrumdunji mate jakong pidunji. Lasonsi Phaikuni niphai 30 arni, arni kangsam porphai 1 apor malom Phuloni constituency Loringthepi Mondol Congress asai hem along Congress asong pen kangdang amei kangni pon. Bangso kangdang amei along aluhi aman pen kachetongdun Karbi Anglong District Congress kongchunbang Sanjeev Teron, Michael Bey, General Secretary Sajona Kropi, Langsomepi Block Mohila Amaiphi Nayan Brahma lapen penang an atum chetongdun. Bangso amei along amena mena asong aphan ning kachethe kave pen ajok BJP, ASDC, APHLC asong pen che-osi Congress asong aphan pangtangdunji pu pen bang 100 sose atum chepa-okdunlo. Mei along kachethan pon Congress Karbi Anglong Autonomous Council kechari ahut Congress asong pen ason ason kevanpi. Bonta non BJP kechari pen rat aphan kachongthui lok akamsi keklem. Tovar krongpi along pen rat aphan chongthuipiklo. Ajat ason ta ador kebat lapen dhorom kepavirji aphansi keklem, khaiso aphan kedongthipji aphansi kemang. Lasi rat atum matha parsik pen non MP kilik ahut matha pame pen le pahai non, athe BJP atum nangchinek onglo, corona ahut pen kechenglok kachinek, lasi matha parsik aporlo puta mei along chethan pon. Itum kechechak do, sonthor si itum dak Assam kali kali kangpi India along konamai Congress kehai ma government sorkar konamai abang ke, laso guarantee abang implement ponbom. Lamchak atek pen lamchak chepapleng ponbom. Si itum Rahul Gandhi sir alangli ko-an ma meeting mai meeting rally kedo along lamchak chipi abang ke alangli chepachun pon-iklo. Lapen lahai guarantee abang ke jenaka itum Karnataka along aso Congress government vanglo pulote itum 1200 cylinder ador sita 500 itum pon-ikji pu alam itum sita. Adet aphi Annapurna Women pen ration card holder atum aphan, mane sang tangho, dali tangho, mane la aghor ahormu kitchen ahormu ke ponji aphan ta lahai ta chechak. Lapen 200 unit current sita LPG aphan ta lahai ta chechak. Aphrang a pension hai, puthot hai pension scheme abang kevan ponji aphan. Lasi lason ha guarantee hai abang itum Congress government vanglote Karnataka along aso, Rajasthan along aso, itum dak Assam along ta Congress government vanglote lahai guarantee abang implement ponji. Ante hala alliance aputhak abang ko-an ahok? Alliance aputhak abang ke, koso alliance abang lo dak. Oh, la APHLC non son alliance kedodun la Congress. Alliance aputhak abang ke labang ke isi proposal si kipi, alangtum je Congress alongsi, ba India team alongsi, itum mane nangkejoin dunji isi proposal kipi, alangsi non masi alangtum iklang itum APCC Upen Bora sir. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.